gam uva hi ijat sei jongle hin, henge BJP sorkar kiti Pathen in acha phatcha khonsah ding, tuna ichate ho jal uva hi ibonchauva Kuki Zo chate dinga dinmun khat eikipe diu ahi ti hi. Aching athem in kineplelna tamtah sei hen lang, aching athem in kijal a, Christa jal a, Kuki Zo chate jal a, imin a imu phau. Lunghel tamtah ibol lou diu. Tunia hi, tarik 3 seh le, lha 1 lhin seh le, igeldoh bang uva hi, nikhat seh le, ageldoh ding chu Pathen in eikou diu ahin. Tun jong, jing tunia kipan uva, tarik 5 che diu ahin, ipi asei diu kahepoi. Hijong hi eiho dinga kigeldoh tai. Hijeh chun lungthoi pou te, inam uva dingin, inam lamkai ho, CoTU ho, nasatah in support utin, chule UPA KNO support utin, kitahsan tou tin, kison tou tin, abol khel khat jong abol dih dingin lampi laipeh utin, abol khel khat jong nehdoh lou ding, kisuh dih a, kisemtoh a, inam uva dinga pan lakhom dingin. O, tunin, chate ho lunglupna chunga hin, keiman, eiho jouse dinga lhomcha kaga sei ahi o. Hallelujah. Ka kunin fasting prayer la kipangin, Haijang khomuna SPB ho toh taona kimangin, tu ima uva hung lhung ding program ho chunga jong taona kilhanin, Delhi tolpi a Home Minister te ho toukhomna ding chung jong Pathen koma lhutna kineijin. Jinga hung lhung ding tarik 6 ma, Molchung lang velel tenten a kal go thu jong hi taona kilhut in. Nute ho jong lunglen tah kenga pan ilah diuvin jong thu masapen in kahin sei nomin. Thum nikho hin Committee on Tribal Unity makaina noiya Sahilka Kuki Inpi hou lamkai ho, chuteng le adeh a May tarik 3 kum 2023 a kona hichelai gal le tol jeh a nam khankhotona a hinkho ana lemsa ho insung mite ho toh tuni nikho in jong Remembrance Day tin akimang khom kit in. Hijeh chun tuni nikho a hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu, CoTU lamkai ho jouse thalheng in kahin phong in. Anina in tuni nikho a sopi u le nao ache masa ho geldohna nikho hin muntina um kanam mite ho jouseu avel in tilkhouna kahin nei kit uve. Inam u hi zalenna gamtum inei kahseuva hi lungkhat le thakhat na pan ilah khom jing uva, adeh a imakho uva Kuki Zo Council in jong nasatah a ikipunkhomna ding uva apex body a isem u Kuki Zo Council makaina a hi Kuki Zo chate jousen lungkhat le thakhat na pan ilah khom uva, ilungtum u separate administration hi imu kahseuva pan ilah khom jing ding uva, koi hijongle hon kahin tilkhou hin. Hitoh kilhon in tunia hichelai muna thina manna toh insung mite ho jouse jong tunia hi lhamonna le lungmonna inei uva, achesa sopi u le naote ho hi ama changval a hinkho lemna nei hilouvin, nam a dinga eiho zalenna dinga hinkho ana phal u ahi toh kilhon a, amaho jal a hi ilungtum u kimolso ding ahi jeh in ilungmon ding uvin jong kahin tem uvin, Pathen in tua pat in Kuki Zo chate ilungtum u imolso kahseuvin eiumpiu hen lang, eimakai u hen lang, phatthei eiboh jing tauhen, kakipah e.